Neke atu i te kotahi miriona tāra te uara o te pūtea kua whaohia atu e te kāwanatanga kia tū ai tētahi whutupōro tino nui hei whakatairanga i te whakataetae whutupōro Ipu o te Ao ka tū ki konei a tērā tau. Nō te rangi nei i huraina mai ai taua whutupōro nui ki te marea o Poihākena i Ahitereiria. I te ata nei, i oho ake te nuinga ki te āhua rerekē o tēnei whutupōro e tū nei ki waenganui i te aka nui o Poihākena. Ahakoa he whutupōro te kaupapa, e kore hoki he kaupapa hou e pakari, mēnā kāhore he tangata whenua hei whakamanawa. Kāore anō kia kite i tēnei āhuatanga te mahi tahi o ngā iwi taketake e rua, te hunga kāinga e mihi atu ka hoatu te riro te mana, hoatu te mana ki tētahi atu. I waenga i te tira o te Minita Māori a Kīngi Tūheitia me ētahi atu o te ao Māori e matatau ana ki ngā take whakanui ake i te wāhanga o te iwi Māori i roto i ngā painga ka taka mai ki ngā angitū o te whakahaere i nā tākaro whutupaoro o te ao. Kei roto i tēnei paoro ka kite rātou i ngā āhuatanga o Aotearoa e maha ana. E kore he hononga nui ake ki waenga i ēnei whenua i tērā o te whakataetae tākaro pēnei te ipu i waenga i a Aotearoa me Ahitereiria, te Bledisloe. Ko te utu ki a Tāpoi Aotearoa, 1.4 miriona tāra. Engari ko te whakaaro, he kongakonga noa ki te tiro whānui ki ngā hua ka taka mai ki te motu, inā ko te tūmanako kāore e noho noa te wāriu o te iwi Māori i roto i tēnei kaupapa, i tērā o te whakahaere pōhiri noa. Kua kitea tōna āhua ki ngā whenua o te motu, koirā te wāriu ki tōna utu. Ahakoa te, te, te nui o te utu, kia haere tēnei paora ki Paris, ki Tokyo, ki Ingarangi, ki konei hoki. Ā, engari kei te mōhio kē te, te kawanatanga ki tēnā. Ki roto i te pōro nei nā oati o te kāwana, Tāpoi Aotearoa me te rōpū Ipu o te Ao. Ka huihui mai te marea ki Aotearoa mō te Ipu o Aotearoa 20, 11. Tini Molyneux, Te Karere.